Ja verujem da ti imaš ružna iskustva i da te već 3 godine napadaju, ali moraš malo da prestaneš da se plašiš, da skloniš taj neki zid koji si izgradio oko sebe, jer nije ti lep zid taj. Pazi, znam da nije lep. Pun je... Znam. Veruj mi. I onda zbog toga ljudi te gledaju na taj način. Da, ali... Ja sam taj zid stvorio samo iz razloga zato što kad imam taj zid meni je lakše na polju da se filtriram u društvo, u ponašanje, u sve to. Znači, ljudi, ti mene najbolje poznaješ ovdje. Nema potrebe da se bojiš da te neko povredi. Nema potrebe da se bojiš da te neko ispro... Ali nema veze. Prvo, to ljudi vide. Znači, ti ne moraš... Ako ti neko kaže 1.000.000 ružnih reči, ti ne moraš njemu da odgovoriš. Zato što, pogotovo ako si ovdje, to samo govori o toj osobi, razumeš? Pa se gledala ti novinare kad su bili... Kad sam ja iznao mišljenje o Noedu, kad je bilo i to, kad je on meni rekao, ti si pas popušeni kurac. To se gledala to. Ja u tom momentu, brate, majke mi nisam hteo... Normalno kad ćeš da mu skineš ribu, brate. Nije to tako. Da, Bane, to je tako bilo. Ok, možda je to tako izgledalo. Majke mi nije tako. Ti znaš uče šta smo pričali, šta sam ti rekao. Vas kad su stavili, kad vas je Mima stavila za potrčke, a Mima je jako inteligentna, ona te je provalila i zato je to i radila. A samim tim i da meni pošalje poruku time da... Dobro, ti tako misli. Da mene grize savjet. Ok, ti tako... A samo još jedna stvar. To se tako vidjelo. Ti si se sad crveneo, sad ti si hteo, nisi mogo sakriješ sreću. Sreću koliko si ti bio srećan što ste izabrali. Ti znaš da pričam istinu, da ne pričam, poznaješ me. Sad me gledaj i provali da pričam istinu. Dobro. Majke mi bilo mi je prvo jako neprijatno, zato što sam se isto ovako družio sa njom prošle sezone, čak i prisnije, ali nije bilo Eda. I ja sam bio slobodan. Čak smo se mnogo prisnije družili, 1.000.000 puta smo i ležali na krevetu i pričali i grlili se i ovo i ono. Znači, bilo je mnogo prisnije, pa me nikad niko nije povezivao sa njom. Prošle sezone. A stvarno smo bili ovakvi. Jer ti smatraš da mi nismo bili ovakvi, da bi ta osoba dovela svoje dete, stavila meni u krilo, da mi blejimo. Znači, ljude upoznaješ sa svojom decom, samo ljude koje smatraš da su ti onako drugari, prijatelji, bitni. Evo, imam jedno pitanje za tebe. Kako to? Da jako vodiš računa kako se ponašaš prema njoj dok je sedom, a kad se njih dvoje posvađaju, budeš toliko prisan sa njom. Pazi, prisan... Prisan, da je grliš, da je govoriš srce moje malo, ljubiš je. Znači, si realan. Sačekaj, ja sam samo u jednoj situaciji nju zagrlio kad smo došli tek u izolaciju to veče. Evo, može ona da potvrdi. Kad smo tek došli u izolaciju... Pre toga, šta je tebi? Ti misliš da te Mima bez veze stavila s njom u izolaciju? Evo, sad ću ti ja reći. Bane, primio si se ko mlad majmun, znači ne možeš da veruješ. To je tvoje mišljenje. To je mišljenje od svih. Ja ti kažem ono što jeste, ono što sam ti sigurno čekao, to je tako, veruj mi. Ja to ću ti pokazati kad izađemo. Znači, nemoj, molim te. Znači, veruj mi da je to tako. A ja sam jednom nju zagrlio onda kad je bila izolacija, ona je ušla u izolaciju ovako, bilo je sve normalno i ona samo jednom počela plaći. Ja sam, kako god to izgledalo, ja sam prema svim ženama takav, ja sam odrastao... To je znak, stiže vane čolak, riba plače, ide, stiže vane, rame za plakanje. Ne, ja sam bio tu. Ona je stala i počela plaći, ali ja sam takav. Ja sam takav prema ženama... Znam, takav si. Čim je neka ranjiva, odmah tu ti dotrčavaš. To je tvoj stil, Bane. Nije to moj stil. Odmah dotrčavaš, kuvaš kafe, praviš kiflice... A čekaj, postani. Pokrivaš, glumiš heroja koji će tu, znaš, ne moraš ti da se brineš, imaš mene na polju, ja... Nisam na to rekao, bio je klip što sam rekao, tačno. Da, bilo je. Bio je klip nama ovde. Ne, nije vama pušteno to. Kad sam ja rekao 21. vek, ja živiš u centru grada. Ne, rekao si, ja i onako visim stalno po kafićima, mene možeš i u 3 sata ujutru da pozoveš da dođem. I onda si rekao... Misleći na to da nemaš potrebe da se plašiš bilo koga. Da, kao ja sam tu, znaš, ono, da te zaštitim, kao, znaš, ono, imaš mene. Kao, evo, ja sam, na primjer, sa bivšom jednom ušao u vezu baš tako što sam je izvukao iz kola dok je bio neko nasilan prema njoj. Znači, ti si bukvalno dao njoj primjer kako si tad ušao u vezu i svi su bili u fazonu kao evo ga opet takav primjer. Ok, možda je to tako izgledalo. Ja sam iznosio stavove o toj njihovoj vezi dok si ti bila ovde i pred njima i sa njima i ostalo. Znači ja to nisam, ja iznosim stavove i za Janjuša i Maju, pa Šaža kaže da se ložim na Maju pa to iznosim nekon tam. Znači ja sam kod drveta pričao Janjušu i Maji najviše. Nemaš ti isti odnos sa Majom. Ti smatraš da me drvo nagradilo tom kutijom cigara koju su mi ovde dali zato što sam lagao. Ja sam totalno surovo, ja sam sa stolom javljao za Janjuša i Maju komentarisao. Ja ni u jednom trenutku nisam rekla da ti nisi u pravu za sve što si rekao. Ošto ti meni sada kažeš da ti ložiš na Rozovića, na primjer. Naravno da ne. Pa, ali može to tako da izgleda, na primjer. Znači ti znaš kako mi ovde, kad smo u realiti u zatvorenom prostoru, bleja sa nekim 2 dana, odmah se to povezuje. Ok, pazi, Mima je mene stavila za potrčka, mi smo sedeli tamo kad je ona izabrana za vođu, kad je podela budžete i posle prodavnice. Ne bi me čudilo da si joj i ti rekao. Ona je mene pitala ovako. a ono će ti reći, neće te lagati. Dosta sam se danas svađala. Postavila bi za potrčka nekog ako znam da se neće ljutiti. I pogledala ovako u mene i ovako me pitala i ja kažem... I ona kaže... Znam ja šta ću ovo, ono, znaš. I onda kad smo došli za sto, meni je bilo jako neprijatno prvo, zato što je tu osoba... Si znao da će to da se desi? Ne, kad su mi izabrali. Bila je tu osoba s kojom je ona u vezi, trenutno nije, ali jeste i ovo. I ono, bilo mi je jako neprijatno prvo zbog toga. Tebi neprijatno? Da, zato sam se ja zacrvenila. Iako smo se mi... Nije ti bilo neprijatno, nego si rekao, okej, opet sam u igri. To si ti rekao u svoj glavi. A, ja rekao, ovako sam rekao, nije. Ivana, ja da hoću da se igram, ja, sad da ti kažem, ja... Meni igra u ovom realitiju nije potrebna. Meni veza zarad opstanka uopšte nije potrebna. Ja mogu da vodim radio i da iznosim stavove za stolom kako god to izgledalo. Znači, drvo je prepoznalo da ja iznosim neke korektne, iskrene stavove čime nagradio, na primjer, tom kutijom cigara. Znači, ja iznosim, ja retko, nisam neko ko sve komentariše, ali kad komentarišem, surovo iskreno komentarišem. Znači, ja je dovoljno da iznosim svoje mišljenje i da vodim radio, ja ću onda budem do zadnjeg dana. Razumiješ, ne treba mi veza, priča, opet sam u igri, to ja sam u igri pa sam u igri. Ako si borac protiv nasilja nad ženama, zašto se nisi javio sad kad je bila Ana Belić na priči? Zašto nisi tako žustro branio? Evo, sve ću ti kažem, zato što smatram da su to neke stvari koje se desile na polju, pod jedan. Kako bi, ovo se možda desilo na polju? To su stvari koje su se desile na polju, pod jedan, pod dva. Smatram da osobe tih godina koje su toliko bili u braku i to sve prešli, ja kao neki, da kažem, u odnosu na njih klinac, nisam kompetentan da neke stvari komentarišem. Ne, ili si borac, znači ako si borac protiv nasilja nad ženama, onda si uvek borac. A nevezano da li su baka i deka ili je nasilje između dvoje koji su od 15 godina. Da, onda se vratiš na nominacije. Znaš zbog čega? Ajde da si ti mirno ustao iznos ovih, nego ti si jako žustro i bio jako besan. Razumeš? Ja sam, takav sam. Pa ne, nego zato što si zaljubio i treba da priznaš sebi to. A ti to stvarno misliš? Da. Ja sam siguran u to. Samo što mi, iskreno, kunem ti se da mi u jednom trenutku čak i bilo krivo onog trenutka kad si ušao u izolaciju njih dvoje na krevetu. Ja sam... Bilo neprijatno jako majko. Ne, ali kunem ti se da je meni u jednom trenutku bilo žao. Ne, meni je bilo samo jako neprijatno, brate. Razumeš, da malo pre sam napadao nekog čoveka i braneći drugu osobu, znači, i tako sam ga žustro napadao, znači, te su pale teške reči. Edo, koji je lagan, je meni izgovorio da sam pas i da mu popušim kurac. Zato što vidiš šta radiš. Okej. I posle, brate... Vidi da pokušavaš da mu skineš ribu. Da, i onda posle ta njegova ista riba meni kaže, napolju ću ti ispričati sve, neću ovdje da pričam. I onda ja dođem i vidim te, meni je samo jako neprijatno, sam tad izašao, to je bilo posle radija. Ja sam izašao, brate, došao u radionicu i rekao, ljudi, meni je jako neprijatno. Tog čoveka sam do malo prenapadao, sad je on tu, ja treba tu da spavam, meni je jako neprijatno, brate, ne znam kako da se postavim, ne znam kako da se ponašam. Znaš, sad je ono, kao grbav sam ispao u celoj ja priči, sad mi je jako neprijatno šta ja da kažem, da uđem unutra da kažem kako ste, ili da okrenem glavu, znaš, nisam znao kako da se ponašam. Ja izlazim i sklanjam se najčešće kad mi je jako neprijatno. Ja sam izašao kad mi je majka došla i kad si ti došla, da nisam znao kako se postavim prema tebi. A iskreno, brate, ali ja sad imam, kako ti kažem, potkrepljenu stvar. Kako još je kad sam došla? Ne znam, pomešano. A? Pa pomešano. Ajde, baš mi interesuje. Jesi znao da ulazim? A osjetio sam. Kako? Kad? Dan pre. Dan pre? Što? Ovdje kad sam sedeo sam imao. Znam, tačno smo znali. Znači, bukvalno pričam s mojima i mi si ufazno, ovaj zna da ulaziš, 100%. Zato što si se tad prao. Pošto si vidio da si odjeban od strane Dragane i onda si kao u fazonu hteo da dokažeš ljudima da ipak ti se nisi primio na nju, nego još uvek gajiš emocije prema Ivani. Gajiš emocije prema Ivani čisto da se operaš od one ispale. Nije budaletina. Naravno da jeste tako. I još jedna stvar, da za svaki slučaj ipak ne oboriš tu stolicu jednu koja stoji... Znaš ono kad imaš hoklicu koja stoji, ima one... Trebalo bi da ima 4 nogice, ali jedna je polomljena, ali opet stoji ona tako, pa neću odmah da je oborim, razumeš? A za svaki slučaj da je ostavim u rezervi, pa kad izađem možda postoji mali tračak nade, pošto već se bliži kraj, tako da ne moraš puno da izdržavaš bez priče, ribe i tako dalje. I onda kada izađeš da vidiš možda tu postoji opet šansa da me izmanipulišeš i tako dalje. Da, veruj mi da na polju, evo mi ćemo na polju sesti bez ovih kamera, bez ičega, bez ovoga, sve ćemo popimo kafu. Samo u prisustvu drugih ljudi. Vidjet ćeš, pa nije problem. Advokata. Mirka Gavrića. Vidjet ćeš da te stvari, brate, koje ti upravo pričaš da se jako grdo varaš. Šta? Jako se varaš, da. Ne, ne, ja znam da se ne vara. Ja bukvalno sve ovo što ti pričam, ja sam 100% sigurna u to. Ja ti kažem da nije tako. Kao što si rekla, sam se ja dogovorio sa Erminom ovdje za priču da imamo dogovor, ona i ja, da ona uđe i to je totalna glupost. Veruj mi. Ja jesam u jednoj našoj poruci ono što ona ovdje pričala. Čekaj, jel ti mene sprdaš? Ba ne, bila sam napolju i sve sam videla. Dobro. Da, imao si dogovor sa Erminom. Kakav? Da ona uđe, da napraviš priču sa nekom ribom i da ona uđe. Ako je to ta poruka da si ti to videla, ja nju jesam napisao u sprednji, u smislu što ti ne bi sa mnom ušla, ona je rekla kao ma daj meni to ne pada na pamet. Ja sam rekao znači morat ću da pravim sranja da bi ti ušla, okej. Ona kao ha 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 ni to ti ne pomaže, to je na Whatsappu pisano, ja se sjećam da je to bilo. Gledaj. Da li smatraš da bi ja doveo nekoga ovdje, brate, ko može mene da kanali ili ko može mi doprinesti nešto loše. Ja nisam, kako ti kažem, želeo sam da ona uđe, ne bežim ja od toga, ali nisam se dogovorio s njom da ja sad kao uđem, napravim priču s nekom... Nisam. Ajde, šta, daj mi argument. Jesi. A koji? Ja da se bavim Erminom i tobom sada. Ne, zato što to iznosiš od početka. Ti kažeš ja sam 100% u pravu. Za neke stvari nisi u pravu. Za mnoge stvari jesi. Za mnoge stvari jesi, a za neke nisi. Jesam. Kao, evo, treba mi priča nova devojka ovo. Ne, ti opet kažem ja, meni priča ne treba. Ne, ovo sa Gagom nije samo do priče. Prvo, devojka lepa, privlačna, teško da bi bilo koji muškarac mogu da bude imun na nju. Onda ti ja sinoć kažem neke stvari i tebi ni to nije dovoljno da shvatiš da od toga to je totalna glupost. Ne bežim ja od toga... Ispalo je glupost zato što si ono... A ne bežim ja od toga da... Ispaljen. A da, ja ne bežim od toga da je to, kako ti kažem, tako izgledalo ili možda se ljudima tako čini. Kao što se mnoge stvari, znaš, i sama napolju činile, a ovdje mi u kućani znamo da nije tako. Bane, ali to nije strašno... Mislim, meni je strašno da hoćeš da skineš tuđu ribu. Ne sudim o tome. Mnogima može da se desi, evo i meni prvoj, da se zaljubim u nekoga ko nije moj. Ovo ti skinu Ermin dečka, tako da to je... Evo, na primjer, iako si ti meni tad govorio da si slobodan, pa onda kad se posvađamo, odjednom ima devojku. To sam naravno. Ali, evo, meni prvo se desilo tada da sam se zaljubila u tuđeg dečka. A to nije istina. Desilo mi se. Ali nemoj da bežiš... Ne bežim. Ja, sad ću ti kažem. Ne treba da te bude sramota toga, razumeš? Znači, nema potrebe da te bude sramota. Prvo, ti si muško, kao muškarac, sasvim je normalno, ćeš u životu imati prihvatanje i odbijanje. Znači, nekada te neko prihvati, nekada dobiješ korpu, razumeš? Stanice, vidi, ja sam u Zadruzi jedan usto i rekao da mi se dopada i sviđa i muvo javno ribu koja je tad bila sa Filipom Đučićem u vezi Marivanja. Znači, ja nemam problem sa tim. Da, ali ti si želeo ove sezone kao malo možda da se opereš sa... Ne, pazi, nisam imao problem sa tim. Ja nemam problem sa tim da ustajem i da kažem sviđa mi se, šta plašim se nekoga, šta neko će me prebije. Plašim se osude naroda, mene su osudili za sve. Mene su govorili da sam ja u pubu lažno plakao kad si ti ispadala. Eto ti, napolju je možda to tako izgledalo i to je meni predstavljeno ovdje da ja nisam nijednu suzu pustio. A ti znaš istinu. Dobro, to sam ja rekla ljudima. E, sad čekaj, i onda tako isto je napolju verovatno izgledalo to sve sa Draganom, a ukućani ovdje i ovi hejteri moji, ja znam što oni pričaju. Ti znaš ovaj ožiljak, ti se uopšte ne vidi. Ne vidi se na... Pa šta treba, dobrijem obrvu da bi vidjeli. Ne, samo čisto da znaš. I to sam uporno pokušavala ljudima da objasnim, da stoji tu, samo da se ne vidi. Da, to je možda tako napolju izgledaju ukućani i ovdje, ljudi znaju, pa ona sama devojka je milion puta rekla, brate, nikad u životu sa njegove strane ništa nisam osjetila, to je stvarno istina. Znači, kad osoba prema kojoj se to dešava, to ne osjeća, a svi ostali kao nešto vide i čuju. Što ona mene štiti od nečega, što ona bi rekla, brate, jeste bilo par situacija diskutabilnih u kojima sam ja osjetila ovo ili ono. Brate, to nije istina, veruj mi. Znači, nije bitno sad da se ja tebi pravdam da li je to istina ili nije. Okej, možda to tako izgledalo, ali veruj mi da nije tako. Ali nema potrebe meni da se pravdaš jer prvo, ja ti nisam ni devojka, ni ti ću ikad biti. Znači, ti ne moraš meni sada da objašnjavaš što ti... Evo sad, znači, mi sad sedimo bukvalno ono kao ortaci iz kraja i sada... Ili, ajde, ja sam psihijatar, ti si pacijent. Kao ti jesi pacijent. Ja sam bila. I sad ja tebe prosto savjetujem. Tako od mene nema potrebe bilo šta da kriješ. Dobro, ja ne... Ja znam da te gleda mnogo ljudi, ali... A baš, ali ja ti opet govorim ono što sam ti sinoć rekao. Ja sam ti rekao ono sinoć, kad smo pričali, da taj 2% naroda ili 2 čoveka koji napolju mene podržavaju i glasaju za mene, baš vole to što sam ja uvek surovo iskren. Nisi, ti si... Ja sam jako iskren u situacijama do kojih je meni jako stalo. U situacijama koje su... Tek tad lažeš. Okej, to je tvoj stav ili stav ljudi napolju, ja od toga ne bežim. Ali znaš i sama da u situacijama u kojoj su ovdje meni jako bitne nikad u životu, govorim ono što jeste. Znači ja posle svega juče, ono tebi sve što sam rekao sinoć, brate, ja sam malo cirno i ovo, ali sve ono što sam ti rekao to je tako. Ja tebe juče ništa nisam zavlačio. Iako posle svega ja ispadam paćenik i bednik koji opet ono priča. Ja ne bežim od toga da ispadam bednik i paćenik. Ne ispadaš paćenik ukoliko se boriš za nešto do čega ti je stalo. Ispadaš paćenik ako se na ružan način boriš za to. Ako se na pokvaren način boriš za to. Razumeš? To je tačno. A mnogo sam se borio na jako pogrešan način od kada si ti otišla odavde. I poenta je da, eto, na primjer, eto, ovo konkretno si upropastio zbog tog ponašanja, ali siguran sam da možda, ukoliko ti je bilo stalo do ovoga jako, da ćeš onda svoje greške najlakše sad na ovom primjeru ispraviti, to je da ih nećeš praviti u budućnosti zato što ćeš se uvek setiti nešto do čega mi je jako bilo stalo, sam izgubio zbog tog svog ponašanja. Razumeš? Da. Jer ti smatraš da ja mogu da popravim te strane? Da, možeš, ali svakako da za sebe da ih popraviš. Što se tiče mene ništa ne može da se popravi. Ja te pitam kao mog psihijatra trenutno. Da, naravno da možeš. A ukoliko to dozvoliš sebi, ukoliko bude želeo. Svako može da se popravi, svako može da bude bolji. I treba da radiš na tome da budeš bolji. Ja ti ovo ne bi pričala da ja ne vidim da ti imaš kvalitete koje ne daš da dođu do izražaja. Zato što si pun. Da li je to zbog životnog iskustva, šta si sve preživeo, doživeo, ali moraš to sve da skloniš. A možeš. Može mi kažeš jednu od laži koju si napolju videla? Ne, nikako. Nikad to ne bi uradila. Jesu to ozbiljne stvari? Da. Životne? Život, ali neke stvari koje ne mogu da verujem su ti uopšte pale na pamet da mi pričaš, a nisu istinite. I ne vidim razlog zašto bi mi pričao, a nisu istinite. Znaš. Čak i da ti uzmeš i za stolom izneseš naše tajne, bilo šta što sam ja tebi se poverila, bilo šta, znači čak i da izneseš, ja tebi nikad ne bi kanalila i nikad ne bi ispričala te laži. Nikada. A ti misliš da ću ja za ovih... Ordango, desim, Akiv. Jel ti misliš da ću ja da iznosim te stvari? Iskreno. Ja se iskreno nadam da nećeš. Iskreno se nadam, zato što nema potrebe da mislim da nisam zaslužila da tako nešto radiš. Mislim da ako bi to uradio, svaka sljedeća devojka s kojom budeš imat ćeš opasan problem u vezi. Razumeš? Pa moraš da znaš da meni... Nisi svestan koliko sad ovu celu situaciju možeš da iskoristiš da popraviš utisak. Ja kad izađem odavde, iskreno ne planiram da ulazim u neke veze. To se ne planira, to ti naiđe neko u životu ili ne naiđe. I ako naiđe, ja ću da se oduprem od toga, jer jednostavno, ono kao što sam ti pričao, ja sam emotivno jako nestabilan. S obzirom na ove 3 sezone, svega što se izdešavalo i to, da meni neko kupi uputi 3 lepe reči i bude tu, ja odmah pravim od toga svadbu. To je istina, bravo. To je istina. Bravo. Ja sam jako emotivno nestabilan s te strane i iskreno nemam trenutno u narednom nekom dužem periodu, kako da ti kažem... Želju i volju. Ne, nego ne želim da opet budem povređen i ne želim da opet doživim kurac. I onda sve što se napolju bude dešavalo i možda krenulo na nešto ozbiljno, ja ne želim to da uozbiljim, zato što jednostavno, kako da ti kažem, ako osjetim neke emocije prema nekome, pokušat ću se oduprem time, jer stvarno... Ti nisi neko... Ja hoću samo avanture, ja kad izađem, ja ću samo noć, 2, 3, 5. Gledaj, možda je to dobro, zato što treba da naučiš... Treba da naučiš da budeš sam. Evo, ja, na primjer, meni ljudi pitaju kao, jel ima kao sad frajera napolju, ja uopšte ne primećujem muškarce kao muškarce. Meni su napolju bukvalno svi bili srednji pol, razumeš? I onda ja sam shvatila jednu stvar, a to sam dobila i savjet, treba da naučiš da budeš sama i da budeš srećna dok si sama, jer onda ćeš... Onda ćeš biti spremna da jednog dana uđeš u vezu sa nekim. Razumeš? Jer naučit ćeš da sam sa sobom budeš potpun. Znači, meni ne treba druga polovina da bi ja bila potpuna i srećna. Ja sam potpuna, kao sama, kao individua, razumeš? I kao takva bit ću mnogo bolja za vezu jednog dana, razumeš? Eto, možda zašto sam ja dupla devica ili mi je to u krvi, ali, brate, meni iskreno to jako fali. Meni, brate, ženska ruka napolju jako fali, nebitno, majke mi iskreno, meni to jako fali, brate, ja ne volim da spavam sam, Ja iskreno, kad sam izašao iz Zadruge 2, da li je bilo 5 noći da sam spavao sam. Dobro, možeš neke trebe da navadiš. Pa to ti kažem, ja ne mogu, ja jednostavno volim sa nekim da spavam, ja jednostavno fali mi to nešto žensko pored mene. I zato kad sam izašao, daj Bože da sam 5 noći spavao sam. Zato što je jednostavno, da li tu ima emocije ili nema, ili je to samo taj čin, ili kako god. Ali jednostavno ja uvek volim da imam neku ženu pored sebe, jer mi je to nekako, kako ti kažem, nije mi to fetiš, nego je to nešto što mene na neki način ispunjava. Ali moraš da naučiš da možeš bez toga. A mogu, ja sam bio sam. Mi zagrli medveda nekog, razumeš? Ja sam bio sam, ali jednostavno gotivim to, ne znam. Pogotovo kad izađemo odavde, vidjela si sama da je to najezda svega i onda ono kad si u toj poziciji... Poletiš dobro i željan si svega 3 godine si ovdje. Pa nisi željan, brate, nisam ja neki pičkopaćeni koji je... Ne, nisam mislila da si u tom smislu željan, nego si željan za... Prvo, željeli smo za hranom, za prijateljima, za porodicom, za emocijom, za zagrljajem pravim, ali ne da bude od ljudi s kojima živiš ono fazom već toliko dugo. Ja to kapiram. Ja prva sam pravila grešku do greške jer sam prvo bila sam u vezi od 8 godina. Ja sam navikla da imam muškarca pored sebe. Ja sam iz tog razloga, čim sam izašla iz te veze, odmah ušla u drugu vezu. I onda... On davo neki izjave za tebe. Ko? Ta tvoja veza od 8 godina? Ništa. Bukvalno nijednu izjavu. Si javio, ti rekao nešto? Ne. Posle toga sam ušla u tu drugu vezu odmah nakon završenja. Mislim, odmah pod navodnicima. Ali ti se oglasio taj iz te veze? Nije, poslao mi samo poruku da vidi da li sam okej. Ja sam odgovorila da sam okej, ali... Nije ti zamario ništa, ono... Ne, rekao mi je da je jako razočaran i ono kao, ali... A jesu bili pravo onda kad smo sumnjali za ono? Ali da je... Ne. Ali da je... da je očekivao da će to tako da se desi, zato što je znao da... Znao kao kako ulazim. A ti si mi rekla da je nemoguće da ti on pošalje poruku. Šta? Ti si mi rekla da je nemoguće da ti on pošalje poruku. Ja sam mislila to. Ispao je baš čovek. Baš je ispao čovek, zato što znao je... Nemoguće zbog situacije. Zbog toga što sam uradila, razumeš, to je užas. Šta se pročulo? Da sam loša, jako. I videli su ljudi da sam jako loša i eto on je ispao čovek da pita da li sam dobra, razumeš. Tako da, ali to je to. Šta sam htela ti kažem. I onda sam pravila grešku za grešku. Sve misleći kao, znaš, ono, ajde po navodnicima, klin se klinom izbija, znaš. Ne. Prvo dozvoli sebi da se oporaviš od jedne veze, da pročistiš mozak i emocije od jedne veze i onda uđi u sljedeću, zato što ćeš, ta veza sljedeća neće trpeti ni po čemu. Razumeš? Znaš kad si mi rekla sinoć, to sam zaboravio da ti kažem. Znaš kad si mi sinoć rekla kad smo pričali kod hotela, ti da bi bio bolji, da bi krenuo napred, ono moraš da zaboraviš tu prošlu vezu i to. Kada zaboravim tu prošlu vezu i da ne komentarišem kada je ta ista osoba dolazila sada u ovoj sezoni u studiju mene da pljuje. I tako mene komentarišem. Nije te pljuvala. Ali je, ono, ne sam da pričam o tome, ali ovaj, kako se zove, moram jakno da uzmem. Ajde. Ajde, idi uzmem. Imam nešto da ti kažem pametno, ali zaboravit ću. Samo mi reci ime to.